fuego queréis, una alabanza debéis cantar. Una alabanza, si queremos fuego tenemos que cantar una alabanza. Oigan, ustedes con las palmas en la hora del Señor. Galilea está pasando por aquí. El maestro de Galilea está pasando por aquí. Y déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y recibe la bendición. Y déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y déjalo que te toque, y recibe la bendición. Aquí se siente la presencia de Dios. Bueno, fue Viento del Sur, ¿estás satisfecho? No, ¿Qué pasó? deben cantar más fuerte. Más fuerte, más fuerte. 1, 2, 3. El maestro de Galilea Está pasando por aquí. No es para el correo, amigos y amigas. Aquí ustedes están observando. Viento del Sur, ¿satisfecho? Sí, Bien, se acerca el Viento del Sur a darnos fuego para nuestra fogata. Vamos a recibirlo con un aplauso. Pero vamos a hacer el llamado al Viento del Norte. Viento del Norte, a la cuenta de 3. 1, 2, 3. De nuevo, que parece que no nos ha escuchado. 1, 2, 3. Parece que no nos escucha. De nuevo. 1, 2, 3. Ya nos respondió. ¿Qué queréis? Queremos fuego para nuestra fogata. ¿Ustedes? Bueno, este viento está muy exigente, está por acá atrás y dice que necesita que alguien haga una oración por los jóvenes. tendrán que hacer una oración por todos los jóvenes. Oración por los jóvenes. Padre Santo, te pedimos por los jóvenes que son la esperanza del mundo. No te pedimos que los saques de la corrupción, sino que los preserves de ella. Padre, no permitas que se dejen llevar por las ideologías mezquinas, que descubran que lo más importante no es ser más, tener más, poder más, sino ser más que los demás, sino ser mejor a los demás. Padre, enséñales la verdad que libera, que rompe las cadenas de la injusticia, que hace hombres y forja santos. Pone en cada uno de ellos un corazón universal que hable el mismo idioma, que no vea el color de la piel, sino el amor que hay dentro de cada uno. Un corazón que cada hombre le llame hermano y que cree en la ciudad, que no conoce fronteras porque su nombre es universo. Amistad, amor. Dios Padre Santo cuida a nuestros jóvenes. Amén. Viento del Norte, ¿estás satisfecho? Sí. Entonces regálanos fuego para nuestra fogata. Aquí estamos observando.
los televidentes esta importante actividad que se realiza en el parque principal. Vamos a llamar al viento del oriente. Esta es una obra de teatro que se está realizando con los jóvenes. Uy, este viento sí estaba muy piloso. Vamos a llamarlo todos. 1, 2, 3. No, el del norte ya salió hace rato, del oriente, de nuevo. 1, 2, 3. ¿Qué queréis? Ah, pero todos. 1, 2, 3. Si juego queréis, deben hacer una alabanza de acción de gracia. Es Vamos un todos a gran, cantar. importante Acompañemos con las obra de palmas para que nos teatro. crea Ustedes el están viento observando, del amigos y oriente. amigas, es un especial que Vamos realiza todos con las el palmas. correo del espacio. Gracias al Señor, demos Gracias, demos gracias al Señor. Demos gracias al Señor, demos gracias al Señor. Viento del oriente, ¿estás satisfecho? No, ¿Qué pasó? deben cantar más duro y bailando. por la mañana las Alabanza, demos gracias al Señor. Demos gracias al Señor, demos gracias al Señor. Viento del oriente, ¿estás satisfecho? Sí, Entonces regálanos fuego para nuestra fogata. Vamos a llamar al viento del occidente. ¡Fuerte! ¡Viento del occidente! ¿qué queréis? Fuego para nuestra fogata. No, pero vamos a hacerlo todos. 1, 2, 3. Si fuego queréis, debéis de cantar el Padre Nuestro. Vamos a abrir nuestras manos y vamos a cantar con... No, unamos nuestras manos, a ver, no les dé pena. No sé quién está a su lado. Déjame la mano, hermano, no lo conozco, pero échale ganas. Somos hermanos. Cantemos todos el Padre Nuestro, de oriente a occidente, del norte y del sur. El Señor respira su viento, su fuego, su ruá. El Señor sopla. Si hay algo hermoso en esta vida es entender que Dios es el Dios de la historia y nuestra tierra está llena de su presencia. Cantemos todos, levantemos un poco las manos con los hermanos que están allí, cantemos con fe. Padre Nuestro, tú que estás, que nos llaman la verdad, nos escucha, haz que el reino, haz que el reino que por ti se dio llegue pronto a nuestro corazón. que el amor que tu Hijo nos dejó, Ese amor en nosotros. digamos fuerte, que se escuche en toda Florida. Padre nuestro Que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Ven a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. y en el pan de la unidad, en el pan De la unidad. la paz.
Cristo, danos hoy la paz. De nuestro mal. Y olvídate de nuestro mal. Si olvidamos el de los demás, no permitas que caigamos en tentación, oh Señor. Piedad del mundo, de nosotros. Amén. El correo sigue informándole a ustedes, sigue informándoles a ustedes. Entonces regálanos fuego para nuestra Ya vamos fogata. a ver la fogata, amigos y amigas. Gracias por ustedes vernos, por estar pendiente de esta programación especial que quisimos preparar con mucho Hemos cariño para reunido todos los nuestros jóvenes. 4 vientos. Si ustedes se dan cuenta, ellos tienen una capa negra que los está cubriendo. Esa capa simboliza el pecado, simboliza todo aquello que nos aleja de Dios. Pero reconocemos a Jesús como la luz del mundo, como ese fuego que nos purifica y nos limpia. En este momento, ellas se despojan de su capa negra, se despojan del pecado que nos separa de Dios, para darle paso a Cristo en nuestras vidas, que es luz de vida y nos purifica cada día. Vamos todos a cantar, enciende una luz fuerte todos. Eso va dedicado también para todos ustedes que nos ven a través de YouTube, para todos nuestros países, donde quiera que llegue esta señal y este video. Reflexionemos, muchachos, reflexionemos porque Dios nos ama, ¿ok? No la puedes No la esconder. puedes esconder, no la puedes callar ante tal necesidad. Enciende una luz en la oscuridad. Vamos otra vez, enciende una luz. Enciende una luz y déjala brillar, la luz de Jesús, que brille en todo lugar. No la puedes esconder, no te puedes callar ante tal necesidad. Es dedicado para todos aquellos que nos ven. Gracias, gracias. Y que esta semana sea de reflexión y que esta semana sea de oportunidad para toda la gente que nos ve. Santo, miércoles de A esa encuentro hora. juvenil, te damos gracias por esta luz. Ilumina, Señor, las tinieblas. Ilumina, Señor, las oscuridades. Ilumina, Señor, los corazones de aquellos que han apagado su luz. Te pedimos, Jesús, nuestros jóvenes sean bendecidos hoy. Necesitamos jóvenes iluminados, transformados, renovados. Necesitamos jóvenes reconciliados, reconciliadores. Te pedimos, Señor, en nuestro pueblo cese la violencia, cese el odio, el desamor, el rencor. Tú, Señor, nos invitas al perdón. Tú, Señor, nos invitas a ser luz de la humanidad. Digan conmigo, amado Jesús, Amado Jesús, creemos que tú eres la luz, que tú eres la y luz, esa luz y esa luz ilumina las tinieblas. ilumina las tinieblas. Gracias, Señor, Gracias, Señor, porque nos enseñas porque nos enseñas a vivir en medio de las diferencias. medio de las diferencias. Gracias, Señor, Gracias, porque Señor, nos enseñas porque nos a enseñas compartir con nuestros a hermanos. compartir con
nuestros Bendice hermanos. nuestro Florida. Bendice nuestra Florida. Bendice a sus actuales Bendice habitantes. a sus actuales habitantes, toda la gente negros que y nos ve. blancos. Somos negros y Somos blancos. indígenas y campesinos. Somos indígenas y campesinos. Somos pobres y ricos. Somos pobres y Somos ricos. un pueblo que camina hacia ti. Somos un pueblo que camina hacia ti. Bendícenos, Señor, Bendícenos, y Señor. danos la paz Y danos la que paz necesita nuestra comunidad. que necesita nuestra Cantemos comunidad. todos, enciende una luz. Enciende una luz. Fuerte todos. Y déjala brillar la luz de Jesús, que brille en todo lugar, no la puedes esconder. Enciendan esa luz en sus corazones, amigos televidentes. Enciendan esa luz en sus almas. Dejémonos de rencores, dejémonos de dificultades. Y que realmente esa semana mayor que pasó, realmente se haya quedado en corazón. Miren, este es el fuego por el cual a veces pasamos nosotros. Así como en esa fogata, a veces nosotros pasamos por problemas, por dificultades. Pero la palabra del Señor dice, amigos televidentes, que aunque pases por el fuego, no nos vamos a quemar. Estemos No nos vamos a atentos quemar. al grupo juvenil Contracorriente No nos que vamos nos a va a quemar. presentar. Ellos se preparan, vamos a cantar una alabanza mientras se preparan los hermanos del grupo Contracorriente. Bueno, hemos venido a alabar al Señor con mucha alegría, con mucho gozo. Hemos encendido el fuego